Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh caux hmuangv doic caux jiu-baang doic yiem naaiv bung yaac se longx nyei. Weic naaiv mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh oix baav jienv meih. Naaiv se yiem I^saa^yaa 41 zaang da'yietv taux 10 yiemc. I^saa^yaa 41 zaang da'yietv taux 10 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Tin-Hungh gorngv, Koiv-nzou aac, oix zuqc yiem yie nyei nza'hmien sekv nzieqc. Oix zuqc bun maanc fingx duqv siang-qaqv henv jiez daaih, bun ninh mbuo daaih fatv yaac bun ninh mbuo gorngv, bun mbuo daaih zunv lomh nzoih siemv dingc. Haaix dauh yuoqc dauh mienh yiem dong bung daaih? Da'faanh ninh nyei zaux caaiv nyei dorngx ninh duqv hingh nzengc. Ziouv zorqv ziex guoqv jiu bun ninh, bun ninh gunv ziex dauh hungh diex. Ninh longc ninh nyei nzuqc ndaauv daix ninh mbuo, bun ninh mbuo benx nie-mbung, yaac longc ninh nyei juang-zinx bun ninh mbuo hnangv zuqc nziaaux buonc nyei mbiauh nqaauv. Ninh zunc ninh mbuo mingh yaac baengh orn nyei jiex ninh mbuo, yangh ninh mbuo nyei zaux maiv caaiv jiex nyei jauv. Haaix dauh zoux naaiv deix sic yaac zoux duqv cuotv, yiem dongh cor heuc doic jiex doic cuotv daaih. Yie, Ziouv, yiem gorn taux setv mueiz yie yaac yiem nyei. Yie se dongh wuov dauh aqv. Koiv-nzou nyei mienh duqv buatc ziouc gamh nziex, jomc lungh ndiev nyei mienh sin zinx. Ninh mbuo bieqc daaih fatv, gorqv-mienh tengx gorqv-mienh nyei juangc laangz mienh yaac gorngv mbuox ninh nyei gorx-youz, Oix zuqc zungx daamv. Ndiangx-zaangc kuinx jiem-zaangc, longc zueih daav yuonh nyei mienh ceng hornc nyei mienh gorngv, Hornc duqv yaauc haic. Ninh aengx longc ding ding jienv bun miuc-fangx maiv haih king. Mv baac meih, I^saa^laa^en, se yie nyei bou, Yaakopv, dongh yie ginv daaih wuov dauh loz-gaeng doic, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yie yiem lungh gorn zorqv meih, yaac yiem ndau-beih go nyei dorngx heuc meih daaih. Yie gorngv, Meih zoux yie nyei bou, yie ginv meih daaih yaac maiv guangc meih. Maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. I^saa^yaa fiev naaiv deix Ging-Sou nyei ziangh hoc, daaih maiv go 700 hnyangx ndaangc Giduc cuotv seix nyei ziangh hoc mv fai BC. Tin-Hungh bun ninh nyei waac yangh I^saa^yaa daaih, dongh I^saa^yaa fiev naaiv deix Ging-Sou nyei ziangh hoc, se Yu^ndaa Fingx maiv gaengh zuqc Mbaa^mbi^lon guaatv ninh mbuo. Mv baac laaix Yu^ndaa Mienh yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv taaih Tin-Hungh, maiv sienx wuonv Tin-Hungh, mv baac leih Tin-Hungh go. I^saa^yaa douc ziangx naaiv deix waac ninh nyei seix jiex liuz, nqa'haav Yu^ndaa Fingx ziouc zuqc Mbaa^mbi^lon guaatv ninh mbuo mi'aqv. Yu^ndaa Fingx zuqc Mbaa^mbi^lon guaatv ninh mbuo mingh, ninh mbuo yiem wuov za'gengh nzauh, za'gengh kouv, buang ziex nyungc kouv naanc. Ninh mbuo kouv daaih, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx, ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh maiv hnamv ninh mbuo aqv. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh maiv korv-lienh ninh mbuo aqv. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo, daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Yesu nyei mienh oix zuqc faix hnyouv daaih, dorh jienv Ziouv Yesu, lungh ndiev maanc mienh oix zuqc sienx Yesu, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh, maanc mienh ziouc kouv Yesu. Yu^ndaa Mienh zuqc ganh fingx hoic ninh mbuo, zuqc ganh fingx mienh zeix ninh mbuo. Ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, maiv maaih lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh bun ninh nyei waac jaa-ndaangc fiev ziangx bun naaiv deix Yu^ndaa Mienh duqv hiuv duqv haiz. Tin-Hungh ganh bun ninh nyei waac jaa-ndaangc fiev ziangx bun naaiv deix Yu^ndaa Mienh duqv hiuv duqv haiz, haih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, haih tengx ninh mbuo bangc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv heuc koiv-nzou oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien sekv nzieqc nyei. Koiv-nzou naaiv joux waac se benx ziex fingx lungh ndiev mienh. Janx nyei waac nor, ninh gorngv koiv-nzou se gorngv camv norm koiv-nzou. Mv baac mbuo nyei mienh waac nor maiv gorngv camv fai zoqc. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, beiv Janx nyei, Janx nyei gorngv camv nyei. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv ziex fingx mienh aqv. Hnangv naaiv weic zuqc Mbaa^mbi^lon Mienh guaatv Yu^ndaa Mienh, hoic Yu^ndaa Mienh, Tin-Hungh ziouc heuc ninh mbuo daaih ninh nyei nza'hmien lomh nzoih siemv dingc. Ging-Sou yaac gorngv, Tin-Hungh ganh oix zorqv ziex norm guoqv jiu bun yiem dong bung daaih wuov dauh. Tin-Hungh oix bun ninh hingh nzengc. Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv maaih lingc daix wuov deix, bun wuov deix benx nie-mbung. Eix leiz se Tin-Hungh bun wuov dauh hungh diex, dongh yiem dong bung daaih wuov dauh, mbuo hnamv daaih se benx Sailatv. Tin-Hungh bun Sailatv maaih qaqv maaih lingc, hingh jiex ninh nyei win-wangv, hingh jiex Mbaa^mbi^lon Janx dongh hoic Yu^ndaa wuov fingx, ninh mietc nzengc ninh mbuo. Tin-Hungh yaac oix bun yiem dong bung daaih wuov dauh nyei win-wangv, bun ninh nyei win-wangv mbuo nyei juang-zinx se maiv maaih qaqv. Ninh mbuo buonv mingh yaac maiv lamh longc. Ninh mbuo buonv ninh mbuo nyei juang-zinx, mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei juang-zinx nyei forng hnangv nziaaux buonc mbiauh nqaauv nor mingh nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv maaih nyungc-nyungc qaqv. Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv maaih nyungc-nyungc lingc. Se gorngv Tin-Hungh oix liepc haaix dauh mau nyei mienh henv faaux daaih, ninh yaac haih zoux duqv. Mv fai Tin-Hungh oix bun dongh maaih qaqv maaih lingc wuov dauh zorqv ninh nyei qaqv tutv njiec mingh, ninh yaac maiv maaih qaqv maiv maaih lingc aqv. Tin-Hungh yaac haih zoux duqv. Tin-Hungh oix liepc pou-tong mienh benx hungh diex, ninh yaac haih zoux duqv. Mv fai Tin-Hungh zorqv dongh maaih qaqv maaih lingc nyei hungh diex tutv nqoi ninh nyei baaih, bun ninh benx faix nyei, maiv maaih qaqv maiv maaih lingc nyei baeqc fingx, ninh yaac haih zoux duqv. Naaiv ziouc tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, laaix Yu^ndaa Mienh leih go Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun Mbaa^mbi^lon nyei guoqv daaih guaatv ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh taux Mbaa^mbi^lon Deic-Bung hoic ninh mbuo, zeix ninh mbuo. Weic naaiv Tin-Hungh longc Mbaa^mbi^lon Guoqv dingc Yu^ndaa nyei zuiz njaaux ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih bangc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, wuov nyungc naaiv maaih haaix nyungc eix leiz njaaux taux meih yaac njaaux taux yie? Zeiz nyei lorqc, naaiv yaac njaaux taux yie yaac njaaux taux meih gorngv, mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh aqv. Mbuo duqv Ziouv Yesu zoux jienv mbuo nyei Njoux Ziouv aqv. Mv baac mbuo yaac maiv haih bungx lorz. Mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei jangx jienv gorngv, mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Se gorngv maaih zuiz fai haaix nyungc jauv dangv zuqc mbuo nyei nza'hmien caux Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo zungv oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx ngaengc Tin-Hungh nyei waac, se dongh mbuo nyei Ging-Sou nyei waac aqv. Mbuo haaix zanc doqc Ging-Sou fai haiz mbuo nyei fin-saeng njaaux Ging-Sou fai zunh doz njaaux mbuo, mbuo ziouc jangx jienv wuov deix Ging-Sou nyei waac dorh daaih beiv mbuo nyei maengc, mangc gaax mbuo nyei maengc dongh haaix deix dorngx mbuo zoux maiv zuqc nor, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo aengx duqv nitv Tin-Hungh hnangv loz wuov nor mingh. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc jienv hnyouv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo doix-dekc Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc Yu^ndaa nyei fingx doix-dekc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh zungv oix dingc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh zungv oix bun mbuo buangh kouv nyei jauv weic njaaux mbuo, weic zorc mbuo nitv Tin-Hungh fih hnangv nyei. Tin-Hungh ganh nyei waac gorngv jienv fiev njiec daaih yiem mbuo nyei Ging-Sou. Maaih ziex norm dorngx Tin-Hungh gorngv, Yie zoux gorn yaac zoux dueiv. Yie zoux jiez gorn wuov dauh yaac zoux setv mueiz wuov dauh. Yiem naaiv I^saa^yaa ih zanc ninh aengx gorngv nzunc mbuox mbuo aqv. Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh ganh gorngv, Yiem gorn taux setv mueiz wuov zanc Tin-Hungh daaih yiem nyei. Se gorngv mbuo yietv dorh naaiv deix Ging-Sou daaih beiv taux mbuo yiem seix zaangc nyei mienh nor, mbuo za'gengh hungh hec bieqc hnyouv nyei, weic zuqc yiem gorn nyei ziangh hoc, maiv hiuv duqv mbu'ziex baeqv, mbu'ziex cin, mbu'ziex cin-cin waanc-waanc hnyangx fai mbuo yaac maiv hiuv, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei ziangh hoc maiv maaih gaux daaih saauv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih gauh hungh hec mbuox mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maiv maaih waac gaux gorngv naaic deix hnyangx-daauh hnyangx-soux, maiv maaih waac ndorqc naaic deix ziangh hoc. Tin-Hungh cingx daaih gorngv an jienv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, yiem gorn wuov zanc taux setv mueiz wuov zanc. Mbuo baamh mienh ganh nor, mbuo gorngv taux mbuo nyei gorn wuov zanc caux mbuo nyei dueiv wuov zanc nor, mbuo se hungh hec bieqc hnyouv nyei. Mbuo oix gorngv mbuo baamh mienh jiez gorn nyei ziangh hoc nor, dongh mbuo jiez gorn maaih yiem mbuo nyei maa nyei ga'sie yaac duqv, mv fai dongh mbuo cuotv seix wuov norm ziangh hoc yaac duqv. Mv baac mbuo nyei setv mueiz nyei hnoi se dongh mbuo dangx qiex wuov hnoi aqv. Mv baac mbuo dauh dauh mienh jiez gorn taux setv mueiz maiv lauh yietc deix. Mbuo hiuv duqv nyei, ih zanc mbuo naaiv jaax lungh ndiev nyei mienh nor, jiez gorn cuotv seix daaih, ninh maiv maaih haaix nyungc baengc hoic ninh, maiv maaih haaix nyungc nyauv hoic ninh. Ninh ziangh taux gox taux daic nor, m'daaih ndaauv jiex maaih duqv baeqv lengh hnyangx diqv dien, 120 hnyangx zungv maiv haiz maaih jiex. Gauh camv nor, mbuo lungh ndiev mienh daaih ziangh duqv 50 hnyangx, 70 hnyangx funx duqv aqv. Maaih deix dongh ninh mbuo nyei buonv-sin wangc siangx nyei mienh se ziangh duqv 80 hnyangx, baeqv lengh diqv dien hnyangx hnangv. Hnangv naaic maiv gunv mbuo ziangh duqv 100 hnyangx, mv baac mbuo funx daaih maiv lauh yietc deix. Yie mbuo deic-bung nyei zouv-gemh caux meih mbuo deic-bung nyei zouv-gemh hnamv daaih maiv nangc fih hnangv. Mbuo yiem mbong zaangc nyei ziangh hoc mbuo yaac daaih maiv maaih zouv-gemh. Mv baac ih zanc nor maaih deix yiem mbong zaangc mv baac jiez gorn mbenc zouv-gemh aqv. Mbuo nyei jiu-baang fai mbuo nyei laangz zaangc mienh haaix dauh daic mingh yietc zungv juangc wuov nzong ndau biopv. Mv baac yie mbuo naaiv bung nor, mbuo daaih oix zuqc ei Janx. Mbuo nyei mienh daic mingh, mbuo maiv haih la'guaih biopv naaiv biopv wuov. Mbuo nyei haaix dauh mienh guei seix, mbuo zungv oix zuqc dorh mingh biopv Janx nyei zouv-gemh hnangv. Hnangv naaic cingx daaih ih zanc yie mbuo gauh bieqc hnyouv zinh ndaangc mbuo mienh waac gorngv, mbuo jomc gau gengh haiz daic maiv jiex aqv. Mv baac taux mbuo ganh daic nyei ziangh hoc nor, mbuo maiv oix daic, mbuo yaac oix zuqc daic aqv. Mbuo maiv oix mingh, mbuo yaac oix zuqc mingh aqv. Mbuo maiv haih gunv mbuo ganh nyei maengc. Hnangv naaiv yiem yie mbuo naaiv bung cingx daaih yietv daic yietc dauh mienh nor, yie mbuo oix zuqc maaiz Janx nyei zouv-gemh jaaix gau. Maaih camv nyei mbuo daaih maiv maaih nyaanh maaiz, mbuo oix zuqc gaav zinh gaav zaangx nyei daaih biopv yietc dauh janx-daic liuz mbuo qiemx yietc norm domh zaeqv. Haaix zanc yietv mingh taux wuov Janx nyei zouv-gemh mingh biopv mbuo nyei mienh muoz-doic nor, mbuo mangc ninh mbuo fiev jienv wuov zouv-benv gu'nguaaic, ninh mbuo longc la'bieiv zoux daaih, longc xi-mangh zoux daaih ziex ziepc hnyangx aqv, baeqv lengh hnyangx mv baac corc yiem juov nyei maiv gaengh waaic. Mbuo maaih deix buatc ziangh duqv ziepc lengh hnyangx daic mi'aqv yaac maaih. Maaih deix duqv ziepc lengh, 20, 30 lengh hnyangx daic mi'aqv yaac maaih. Maaih deix se duqv 60, 70, 80, 90, 100 lengh hnyangx nyei se buatc dauh baav hnangv. Maaih deix se dongh mbuo maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc ninh mbuo zungv daic mi'aqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo fiev jienv hnoi-nyieqc wuov zouv-benv bun mbuo buatc bun mbuo hiuv. Wuov deix la'bieiv-benv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv, ov, wuov dauh mienh ziangh haaix cuotv seix jiez gorn daaih, aengx taux ninh nyei nqa'haav laai hnoi ziangh haaix daic mbuo hiuv mi'aqv. Maaih deix mbuo maiv buatc ninh mbuo nyei zouv-benv, mv baac mbuo haiz mbuo nyei mienh muoz-doic gorngv, haaix dauh haaix dauh mienh cuotv seix daaih duqv mbu'ziex hnyangx daic, mbuo yaac hiuv duqv mi'aqv. Mbuo gorngv taux naaiv se beiv taux mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh nyei hnyangx-soux maiv maaih jiez gorn, maiv maaih setv mueiz. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei ziangh hoc maaih jiez gorn maaih setv mueiz nyei nor, dongh mbuo baamh mienh maiv gaengh maaih yietc dauh cuotv seix wuov zanc, Tin-Hungh zungv jiez gorn daaih lauh haic aqv. Dongh mbuo baamh mienh zuqc daic nzengc, zuqc mietc nzengc, nqa'haav laai wuov dauh maiv maaih yietc dauh aqv, mv baac Tin-Hungh corc ziangh jienv nyei. Naaiv tengx mbuo aengx haih bieqc hnyouv gauh longx diqv dien gorngv, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei se hnangv naaic aqv. Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh. Ging-Sou gorngv, lungh ndiev mienh dongh maiv hiuv duqv Ziouv wuov deix, dongh ngaengc Tin-Hungh, maiv oix sienx Tin-Hungh, maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo sinx zinx jienv yiem. Ninh mbuo maiv haih fungc zoux. Dongh wuov zoux ndiangx-zaangc wuov deix ziouc orn jiem-zaangc wuov deix nyei hnyouv gorngv, Meih zoux duqv fangx nzueic haic. Aengx jiem-zaangc wuov deix aengx orn hornc wuov deix nyei hnyouv gorngv, Meih za'gengh hornc duqv longx haic, hornc duqv yaauc haic. Se hornc haaix nyungc ga'naaiv? Hornc ninh mbuo nyei miuc-mienv dorn. Ninh mbuo baaix dongh ninh mbuo zaangc nyei miuc-mienv dorn. Mv baac wuov deix miuc-mienv dorn zungv maiv haih gorngv waac, maiv haih nungx m'zing, mangc maiv buatc haaix ndau, maiv haih yangh jauv, maiv haih zoux haaix nyungc. Ninh mbuo corc maiv haih fungc zoux. Wuov deix miuc-mienv ganh zungv maiv haih souv. Ninh mbuo corc oix zuqc lorz ding daaih ding jienv wuov deix miuc-mienv fangx, bun wuov deix miuc-mienv fangx maiv haih king. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic, dongh maiv hiuv Tin-Hungh, maiv oix goiv hnyouv sienx Tin-Hungh wuov deix, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, nangh nyei Tin-Hungh, haih ziux goux mbuo, haih beu mbuo, haih njoux mbuo nyei maengc wuov deix, ninh mbuo maiv oix sienx, maiv oix bangc. Mv baac bangc dongh maiv haih gorngv waac, mangc maiv buatc haaix dauh, maiv haih zoux haaix nyungc nyei ndiangx-fangx fai miuc-mienv fangx. Dongh longc nie longc la'bieiv, maaih deix longc nyaanh longc dongh longc jiem zoux daaih nyei ga'naaiv, dongh maiv haih njoux ninh mbuo nyei maengc nyei ga'naaiv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Yu^ndaa Mienh yaac gamh nziex haic Tin-Hungh. Yu^ndaa Mienh yaac gamh nziex haic buangh kouv naanc nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh ganh orn ninh nyei mienh nyei hnyouv, se Yu^ndaa Fingx. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, Apc^laa^ham se yie nyei loz-gaeng doic, meih mbuo se yie nyei bou, yie ginv meih mbuo daaih. Meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Yie se zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv, bun meih maaih qaqv. Yie oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc naaiv camv. Ziouv Yesu ndongc naaiv hnamv mbuo, ndongc naaiv korv-lienh mbuo, daaih hnangv naaiv diuh nzung yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor. Njoux Ziouv ninh gengh nyouv ndaauv, hnamv taux mbuo naaiv baamh gen, zorqv mbuo nyei zuiz ndaamv jien, ninh gengh zien naaiv jiex daaih njoux mbuo. Mouz dauh yaac oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh yiem tin-dorngh guoqv. Dongh a'jang mbuo doqc jiex daaih naaiv yiemc Ging-Sou, yiem I^saa^yaa 41 zaang da'juov taux da'ziepc yiemc naaiv, Tin-Hungh laengz waac longx gau bun mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei, zinh ndaangc Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh, Yu^ndaa Fingx. Mv baac taux mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh daaih dongh wuov joux waac laengz bun mbuo, weic zuqc Tin-Hungh maiv goiv yienc, Tin-Hungh maiv tiuv, ninh yietc liuz daaih dongh wuov dauh Njoux Ziouv. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh cuotv seix yiem naaiv seix zaangc nyei mienh, maaih ziex dorh mbuo yiem naaiv seix zaangc buangh ziex nyungc za'gengh kouv haic. Mbuo buangh ndortv naanc nyei jauv, mbuo maiv lamh mangc dorngx, mbuo maiv lamh kaux dorngx. Mv baac mbuo jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh se mbuo haih kaux duqv zuqc nyei. Tin-Hungh mbuo haih bungx duqv hnyouv, mbuo haih bangc duqv zuqc nyei. Yie ganh yaac duqv ziex nzunc, maaih deix maiv lamh dorngx mangc, maiv lamh dorngx kaux nor, mbuo jangx taux Tin-Hungh, mbuo za'gengh longc hnyouv tov, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei tov, Tin-Hungh zungv oix orn mbuo nyei hnyouv tengx mbuo aengx duqv yiem kouv nyei dorngx cuotv daaih. Mienh muoz-doic aac, yie yaac mv hiuv duqv gorngv meih mbuo hnamv daaih meih mbuo maaih ziex dauh yaac hnangv yie wuov nor buangh jiex nyei. Se gorngv meih mbuo jangx duqv naaiv deix Ging-Sou orn meih mbuo nyei hnyouv se laengz zingh Ziouv aqv. Mv baac dongh jiex daaih wuov meih maiv gaengh hiuv duqv jiex nor, maiv gaengh haiz jiex nor, yangh naaiv mingh meih jangx jienv. Da'faanh meih buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc maiv maaih dorngx mangc, maiv maaih dorngx kaux nor, gunv doqc naaiv yiemc Ging-Sou, jangx jienv naaiv deix Tin-Hungh laengz bun nyei waac, tov Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh ziouc oix tengx mbuo maaih lamh hnamv dorngx, tengx mbuo haih duqv yiem dongh wuov kouv nyei dorngx, hnyouv nzauh fai, ndortv naanc fai, mbuo nyei sin zaangc buangh nyei ziex nyungc kouv naanc, baengc fai haaix nyungc yaac baac aqv, maaih sic fai haaix nyungc yaac fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx mbuo. Maaih deix ziangh hoc mbuo daux gaux yaac haiz hnangv gaax Tin-Hungh maiv haiz mbuo nyei waac nor. Maaih deix ziangh hoc mbuo tov Tin-Hungh yaac haiz hnangv gaax Tin-Hungh maiv dau mbuo nyei daux gaux waac nor. Mv baac mienh muoz-doic aac, mv dungx hnyouv namx, gunv longc hnyouv tov jienv mingh. Maaih norm ziangh hoc maaih norm hnoi Tin-Hungh zungv oix dau mbuo nyei daux gaux waac, oix dau meih nyei daux gaux waac tengx meih duqv longx hnangv loz wuov nor oc. Baengh orn nyei yaac hnamv jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Liuz tov Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc you nzauh, maaih ziangh hoc mbuo ziepc zuoqv jienv jauv, yiem baamh gen gengh zien maiv fih hnangv, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim, oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei nqaang, oix bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv naaiv cingx daaih oix zuqc sienx longx. Maaih ziangh hoc mbuo duqv zoux dorngc liuz, mv baac meih mbuo maiv duqv gaengh duqv bouc, mbuo hoqc duqv daaih gunv ndeic jienv zoux. Meih hnoi Njoux Ziouv aengx oix daaih dorh yietc zuangx zuiz-mienh nzuonx yiem tin-dorngh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc you nzauh, maaih ziangh hoc mbuo ziepc zuoqv jienv youh, yiem baamh gen gengh zien maiv fih hnangv, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim, oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei nqaang, oix bun mbuo maaih